Mwanche omorigereria bono buna botambe naende engaki ende ngokwarigania tosange amo naye torigererie amange boigo ande ake ayio bono mwanche omorigereria abere kagokorekana na amange agendete gokorekana ase chinsemo ao ao ase mambia ya bono rituko neria jumaine esitariki na emerongo etato omotienyi o gatano na gatato omotienyi oigo mwanche omorigereria bono ng'a ng'ore kobutoka igo bono nokwegena kwane buna Nogendererete kobwatia aria abere kagokorekana korwa chinsemo ao ao ane ase omorubori bw'eriso riaito. Korwa ase mambia yarenge entambe nimaete bono mwamokorigereria amang'ana arengete obochenu ase mambia ya bono ekero mwarenge ase omorubori bw'ensakia na Briton Makori na Sarah Nyarangi Ontita naboigo nimaete na nkoba kogosomigwa na komanya amange buna botambe omochie omorigereria bono tiga nkwariganie eyemo ase eyemo tosange amo naye tonye tokorigereria Aa nakomorekera aria abeire kagokorekana, ayabete kagokorekana omwancho omorigereria korwa chinsemo ao ao ime na isiko y'orogongo rwa Gusii nyore bono ensemo y'echukura nigo obochori bono bwabete bogokorekana ase chikaunti ibere ekaunti ya Kakamega nabo na ekaunti eria ya Mombasa o isiko chiconstituency chinde inye ime y'ekaunti ya Nakuru ntwaroche obochori ase econstituency ya Rongai Bono omonche omorigereria aye onsi bono nabete kagokorekana ayio bono ngochia gokomanyia ase enchera y'abene chinse echi iga bono chia bono mambia nabo iga abariki baito mbare chinsemo ao ao bagenderete komorekera na kobwatana aria yagenderete gokorekana erio bono tonyare gokomanyia ase enchera y'oboikeranu. Ritirana inche nkorokwa Vincent Onyancha tiga nkwariganie emo ase eyemo tonyare gosanga amo naye. Aane boigo tonyare komorekera ase oboime. Ekero tokorigereria obochori obo bono bwabete bogokorekana togochaka korwa ase ekaunti ya Mombasa, omoerio inche okomorekera ase ekaunti ya Kakamega, tiga ngo torarigererie ase ekaunti eria ya Mombasa naria yabete kagokorekana. Boigo inyore bono omobori bwa Azimio One Kenya nigo babuire ababui ase ekaunti ya Mombasa igo ODM nigo egendererete gosaseria mono ensemo ya Kakamega. Boigo Goikera bono iga nigo tokomanyigwa buna ODM ase omoboria bwa Azimio One Kenya nigo bagendererete gokora buya ase chikura chiria chiabeire chikobarwa ase ekaunti eria ya Kakamega. Ferdinand Baraza omwanchi Fernandes Baraza nigo agendererete gokora buya akoreng'ana namachibu aria abeire gakobwatwa korwa ase chiconstituency ao ao ase ekaunti eria ya Kakamega. Korende ase obochori bwabete bogokorekana bwensi ekaunti ya Nakuru omwanchi omorigereria Ase econstituency ya Rongai nigo bono Gideon Moi abete kagwakwa isiko gose kagwakerwa nse kegima na naboigo noyore korigia ekerogo ki'obojumbe ase etiketi ya UDA Paul Chebora nere bono omwanchi omorigereria obete kagokora buya ase ensemo eria ya Rongai ase Gideon Moi abete gagwakerwa nse ase enchera enga buna eyio. Ase ensemo ya siasa. Siasa omwanchi omorigene nento yakorekana nyira bono chikaunti echi ibere, ekaunti ya Mombasa na Kakamega nigo obochori bwabete bogokorekana maega y'obotukanu bw'amasakara y'ogoaka chikura koenekigwa abwo ase entunda entang'ani ase obochori bwaka bwabete bogotenenigwa obwarobire gokorwa chitariki kianda buna obochori bonde bwensi korende chikaunti echi ibere amo ne chiconstituency echio nigo bono obochori obo nomwanchi omorigereria bwabete bogotenenigwa. Okogania kwabete gokoikigwa ase ekegambero buna abakomishona ba IEBC mbancherwe goika bosio bw'ekegambero naboigo n'Omoattorney General nigo bono okogania okwo gwatuguteirwe are naboigo abakomishona ba IEBC goika baike bosio bw'ekegambero amaanene ase okwamererwa kw'amachibu y'obochori obonene bw'ekerogo ki'oborai bw'ense naboigo eng'ana yaye ase okwamererwa kwaye omobo oyokabeire omobunge o Gatundu Moses Kuria oyio obete kagosiria ekerogo kiare korigia ki'obogavana ase ekaunti ya Kiambu nigo bono gwatuguteirwe isiko. Moses Kuria nigo okogania kwaye kwarenge ekina kebwateraneti oborai bw'ense ane korwa ase ensemo ya Azimio One Kenya. Moses Kuria nigo okogania kwaye kwarenge buna kina eke nkebwati mesingi ende yonsi kiogotegererwa ase boigo Azimio baganetie ekina eke kiaye Moses Kuria ase okwamereria kenyare gotuguterwa isiko. Nkabona ekina kiaye Moses Kuria nere nigo kiabeire kegotuguterwa isiko naende nkeri gochia gotegererwa nekegambero. Ayio amo naende amange omochie omorigereria, ninche gokomanya ekero togenderete gosanga amo naye ase rituko eri iga naboigo nase omoroberio bw'eriso riaito ase mambia ya bono. Inyora bono abanachi ebina batano na babere nabo bono bagochia gotegerera ekina kebwateraneti amang'ana y'okwamereria kw'obochori bw'ekerogo ki'oborai bw'ense, abwo bono baamereria gati yabo Nabaamererie baime ase obochori bw'ekerogo ki'oborai bw'ense Azimio One Kenya, abwo baika ase ekegambero na koamereria amachibu y'obochori bw'omwaka oyo na komochia kera gekiombekero ki'obochori ne chimbibe IEBC inse y'omonyakerobo obo Wafula. Chebukati. Aye omwanche omorigereria chinsa inye chia bono mambia, ningaete bono ogotegerera okwo gwachakire ande ake ntoche gokomanyi naria agenderete korwa ase emende ase ensemo eria ya Supreme Court. Korende ase bono omwanche omorigereria, tiango ndakoira goika ase ecounty ya Mombasa ase obochori bwabete bogokorekana nabene omorwaneri bw'ekiama kia ODM oyio omanyekane Abdul Swamad Nassir nigo bono omwanche omorigereria are omobui ase ekerogo ki'obogavana Ime y'Ekaunti ya Mombasa. Obotuko bw'ogokiarera omochengo nigo oanekigwe ase Ekaunti ya Mombasa chinsemo ao ao. Aya iga nabo arenge ase obotuko bw'ogokiera rero. Mimi ile furaha ninao leo hata haiwezi huwezi ukalinganisha na ile nilikuwa nao nilipopata kiti mimi Dadaab. Umeelewa? Hassan Joho anajua, Hassan wajua sio? Inshallah he this was the most important victory katika all other positions except the one of the president. And I'm very happy ndugu yetu Abdul Samad Sharif Nasir amekuwa gavana ya Mombasa. Nashukuru, nashukuru nyote kwa tele, hususan gavana wetu ambaye ni mstaafu sasa Hassan Joho na ndugu zake na familia yake, na nyote nyinyi mnafanya bidii, barakallahu fikum. Mumeleta kijana chipukizi ambaye tutakuwa naye katika bunge, ambaye ni mtoto wa ndugu yangu mpendwa almarhum Sud Machele. Umeelewa? Haya, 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 watu wa UDA tunawaambia nini? Oda, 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 oda! Haya, kwendeni mkafanya mambo zenu mavileji yenu, kwenda mkapika mandazi. Kazi ya serikali ishakwisha, tunangojea ila ya koti imalize, alafu tumlete baba kama president wetu. Umeelewa? Umeelewa? Jenge serikali yetu. Barakallahu fikum. Haya, Mheshimiwa Fatma Gedi, Fatma Gedi yule pale. Hii Mombasa ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Mombasa ni ngome ya nani? Raila Amolo Odinga. Mombasa ni ngome ya nani? M. Kitu moja leo watu wa Mombasa mmeonyesha Kenya mzima ni kwamba kama ni election ni free and fair, Azimio tuna ushindi. Tumeonyesha kwamba nchi mzima Raila Amolo Odinga aliibiwa kura lakini alishinda, si ndio? Tulionyesha Kenya mzima kwamba the fifth president ambaye amechaguliwa ni Raila Amolo Odinga, na tunataka kuambia watu ya UDA kwamba tarehe 5 Supreme Court wata nullify elections, si ndio? Inshallah, na wakinullify elections, wembe ni ule ule, wembe ni hii hii. Leo tumefanya, tutawanyoa bila maji, si ndio? Tutawanyoa bila maji, si ndio? Na watu kiongozi roho safi, mumepata kiongozi roho safi. Toboa ama tujatoboa? Abdul Nasir ndo, ndo gavana, sio gavana? Abdulsamad yangu kwanza ni ya kutoa hongera kwa Abdulsamad na kwa watu wa Mombasa kwa kujitokeza kupiga kura. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Nataka niwaulize wana Mombasa, nataka kuwauliza gwaride moja. Nataka niwaulize watu wa Mombasa. Wewe tulia wewe. Nataka niwaulize wana Mombasa. Oye Kibusu. Leta mic ingine. Wana Mombasa, nataka niwaulize Fika siku ya leo maji ama hajaelewa hiyo? Walikuja tunawacheki, wakitutusi tunawacheki, wakitupaka tunawacheki, wakijijaribu tunawacheki, wakitembea tunawacheki. Siku imefika leo, maji Chebukati must go. We, kipe, we, anza fresh, sema kidogo, anza fresh. Haya, haya, haya! Mombasa oye! Mvita oye! Old Town hoye! Anza fresh hoye! Haya, haya, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wana, wana Mombasa na haswa wana Old Town kwa kudhihirisha wazi upendo wenu juu ya kipenzi chenu Abdul Samad Sharif Nasir, si ndio jamaa? Hii ushindi tulikuwa najua inakuja, au sio? Hatukuwa na shaka nalo. Wengine wanang'ang'ana, wanasimama ugavana, na hapa Old Town wenyewe hawatoshi. Wanatosha, hawatoshi? Wanatosha, hawatoshi? Asanteni sana wana Old Town. I love you so much. Thank you so much. Ametuepusha kwa janga kubwa ambalo lingekuwa mbele yetu. Uongozi unapanga kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Unaongozi unapangwa na nani? Ametuchagua Abdulswamad kwa sababu anajua mambo yetu.